Wel, mae fore llun a chroeso yma i'r Gell unwaith eto. Gobeithio'r penwythnos fod yn braf ac yn arbennig. Os gawswch chi gyfle ddo i addoli boed o mewn capel dan amgylchiadau chydig bach yn wahanol, neu dros y we fel dyn ni wedi gwneud ers misoedd. Gobeithio iddo fo fod yn fendithiol i chi. Ond heddiw dwi am sôn am rhywbeth sydd wedi dod yn gyfarwydd i nifer ohono ni. Sef bubble wrap. Dyma beth sydd gennau fan yma, rhyw blanced blastig yn llawn o yswigod, a da ni'n defnyddio hwn mwyn amddiffyn rhai pethau dydyn ni, pethau dyn ni falle eisiau symud a maen nhw'n fregus. Mwyn danfon rhywbeth trwy'r post efallai, bod ni'n rhoi nhw mewn amlen jiffi lle mae'r bubble wrap wedi cael ei roi'n rhan o'r amlen. A llynedd pan oedden ni'n symud tŷ, bydd ar ni ddefnyddio llathenni o'r stwff wrth bacio llestri neu luniau a nifer o bethau eraill. Doedden ni ddim am iddyn nhw gael ei niweidio wrth gael ei cario o un tŷ fewn i'r fan symud ac yna o'r fan i mewn i'n cartre newydd ni. Dyna di pwynt bubble wrap, amddiffyn pethau bregus rhag cael eu torri. Ond wedyn i symud, oedden ni'n tynnu'r haen o swigod plastig oddi ar y llestri. Doedden ni ddim yn bwriadu iddyn nhw aros wedi lapio am byth. Mwyn y llestri fedru cyflawni i diben yn iawn oedd rhaid mynd ati i dynnu'r bubble wrap. Mae rhywbeth tebyg wedi digwydd i fy mraich chi. Ydych chi'n gwybod mod i wedi torri mraich yn ddiweddar ac am 6 wythnos oedd y fraich mewn plastar. Mwyn i chadw hyn llonydd, plaster caled oedd yn golygu bod hi'n cael ei amddiffyn wrth i'r asgwrn asio a gwella. Ond i Gwener dweitha, ni ges i fynd i ysbyty Gwynedd a fe dynwyd y plaster i ffwrdd a mi'n cael mynd ati i ddefnyddio'r fraich. A phrofi'r mwynhad a'r rhyddid o wneud pethau braf fel golchi llestri unwaith eto a nifer o bethau eraill. Rwan, mae'n iawn amddiffyn pethau ar adegau, ond ar adegau eraill mae angen i rhyddhau nhw'n does. A mae wir amdano ni. Da ni weithiau yn sôn am blentyn wedi cael ei lapio mewn gwlan cotwm gan ei rieni. Dyn nhw ddim eisiau iddo fo neu hi brofi ryw niwed ac yn y blaen, ond wrth wneud hyn, dyn nhw ddim yn paratoi'r plentyn ar gyfer wynebu bywyd go iawn. Rwan, mae hwn yn ddarlen caro ni feddwl chydig bach mwy amdano fo. Achos da ni yn gallu defnyddio pethau weithiau i amddiffyn yn hunain rhag wynebu ambell i beth. Mae bywyd yn beth mawr, a mae yna gwestiynau mawr ynglyn â bywyd, ond weithiau, da ni'n defnyddio pethau i'n cadw ni rhag gofyn y cwestiynau mawr. Da ni'n byw mewn oes lle mae cymaint o bethau i dynnu'n sylw ni. Mae amser hamdden gan y rhan fwyaf ohono ni, amser lle da ni'n cael edrych ar y teledu, chwilio'r we, garddio, mynd i'r gym, mynd ar wyliau ac yn y blaen. Mewn canrifoedd a fi, dim ond y bobl gyfoethocaf oedd efo amser hamdden. Ond heddiw, da ni gyd yn ei mwynhau nhw a mae'r holl beth yma wedi cael ei galw'n dydyn nhw yn weapons of mass distraction. Hynny maen nhw'n tynnu'n sylw ni. A maen nhw'n llenwi'n bywydau ni fel yn bod ni'n anghofio gofyn y cwestiynau mawr. Cwestiwn fel, pam yda ni yma? Be di pwrpas bywyd? Be sy'n digwydd pan da ni'n marw? Efallai mod i wedi bod chydig bach yn rhy gyffredinol fan yna. Y ffordd ddylen ni fod yn gofyn y cwestiwn ydy, pam ydw i yma? Beth ydy pwrpas fy mywyd i? Pam y mod i'n cael rhyw deimlad gwael yng ngwaelod yn stumog os fyddai wedi siomi rhywun? Pam y mod i'n mynd yn flin mor hawdd? Pam y mod i yn greadur sydd yn gallu gwerthfawrogi prydferthwch? Be sy'n ymwneud i'r hyn ydw i? Be sy'n digwydd pan ydw i yn marw? Wrth gwrs mae gofyn cwestiynau mawr fel hyn yn gallu bod yn anghyfforddus. Wedi mi gael tynnu'r plaster oddi ar y mraich, dwi wedi cael ymarferion i'w gwneud gan y ffisiotherapidd. Ac a bod yn onest, maen nhw reit boenus, ond tydi'r pwrpas ddim yn dangos bod y peth yn
tydi'r garddwr yn ddim yn symud cwyt fel y gydyle fo, a dwi'n gorfod ymarfer bob awr meddai y ffisio, mwyn i'r garddwr neto ddod i weithio'n iawn. A mae hynny'n gallu brifo. A weithiau mewn bywyd, ac wynebu cwestiynau mawr yn gallu bod yn hynod o anghyfforddus. Ond mae angen gofyn y cwestiynau yna. Mae'n gofyn nôl at y bubble wrap am funud. Un o'r pethau da ni yn gallu gwneud efo bubble wrap, a dwi'n siŵr bod rhan fwyaf ohono ni sydd wedi ddefnyddio fo wedi bod ni'n neud o, da ni gallu byrstio'r swigod yma dydyn ni. Mae yna rhyw foddhad mewn teimlo yr awyr yn diflannu o'r swigen a clywed y glec, y pop bach wrth i'r bubble byrstio. Rwan, tybed nad ydy digwyddiadau'r flwyddyn hon wedi byrstio ambell i swigen a'n gorfodi ni i ddechrau meddwl am rai y gwestiynau mawr bywyd. Ond ble ydyn ni'n mynd i gael ateb? Wel, mae gan y Beibl atebion i'r cwestiynau yma. Reit nôl yn y dechrau, mae'n deud wrthon ni fod Duw wedi'n creu ni ar ei lun a'i ddelw. Y rheswm ydyn ni yma, pwrpas yn bywyd ni, ydy mwyn adlewyrchu Duw yn y byd, arddangos i'r byd sut un ydy Duw. Pam am bod hi'n teimlo mor wael pan dwi'n siomi rhywun? Wel, dwi'n gwybod bod yna drygioni yn y byd. A mae drygioni yn y byd am fod y byd ddim yr hyn ddylai fo fod, mae'r byd yn syrthiedig. Wedi cwympo'r hyn ddylai fod, wrth i ni droi oddi ar lwybr y fuddod i'n crewr. Rhan o ddelw Duw yno fi ydy'r gydwybod. A dyna sy'n gwneud i mi sylweddoli beth sy'n dda a beth sy'n ddrwg. Dyna beth sy'n gwneud i mi deimlo'n anifer os ydw i wedi gwneud rhywbeth yn erbyn rhywun arall. Mae'r gydwybod yma a delw Duw yn ddain yn helpu fi i weld fod yna bethau aruchel i'w gwerthfawrogi a phethau gwael ac isel i ymwrthod â nhw. Ond mae'r Beibl hefyd yn rhoi gobaith i ni ynglyn â'r cwestiwn da ni'n gwneud yn gorau i'w osgoi, ac eto y mwyaf pwysig efallai yn y pen draw, sef cwestiwn marwolaeth. Mae'n gwestiwn sydd naturiol yn godi braw arno ni, oherwydd i ni geisio ei guddio, mae o'n reality i bob un ohono ni. Da ni gyd yn mynd i orfod i wynebu fo. A mae'r amheuaeth rywsut na tydyn ni ddim yn barod. Ond yn Iesu mae'r ateb yn cael ei roi i'n hofn bod rhaid i ni dalu rywsut am yr hyn da ni wedi wneud. A mae Iesu'n dod â chysur a sicrwydd fod yna gariad feder gyrraedd hyd yn oed dyfnder y mywyd i anghdadw fi trwy farwolaeth a rhoi dyfodol rhyfeddol a gogoneddus i rywun fel fi. Tybed os na swigen sydd angen i byrstio heddiw yn bywydau ni, mwyn i ni wynebu bywyd yn iawn a wynebu marwolaeth yn iawn efo hyder a gobaith sydd yn fwy na wishful thinking. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch am yr amddiffyn sydd arno ni mewn cymaint o wahanol ffyrdd rhag pethau mawr ac anodd yn bywyd ni. Ac eto, o Dduw, da ni swyddoli dy fod ti'n yn galw ni weithiau i ystyried pethau mawr a pethau dofn. Oherwydd mae'r Beibl yn deud wrthon ni bod wedi roi yn bod ni yn marw unwaith ac wedi hynny bod rhaid i ni dywynebu di. A dywynebu di am y cyfan rydyn ni wedi wneud. Am y ffordd da ni wedi methu at y gared i fel y gydyle ni. A methu a charu'n cyddyn fel ni'n hunain. O, da ni'n diolch ti o ddion tad. Dy fod ti wedi darparu amddiffyniad hyd yn oed ar gyfer hynny. Dy fod ti wedi darparu yn dy fab, faddeuant wrth iddo fo fynd i'r groes i dalu pris yn pechodau ni, ac wrth iddo fo atgyfodi i'n cyfiawnhau ni. A da ni'n diolch o Dduw fod pawb sy'n rhoi i ffydd yn Iesu yn gallu wynebu bywyd, a wynebu marwolaeth, efo hyder gostyngedig
yn haeddiannau Calfari. Cadw ni heddiw o Dad. Cadw ni rhag y pethau sy'n mynd i niweidio ni. Ond paid â'n ymddiffyn ni rhag y cyfle i holi cwestiynau mawr bywyd. A hynny, nid mwyn i ni deimlo'n ddigalon, ond mwyn i ni gael yn paratoi. Ac da ni'n edrych ymlaen rhyw dydd am gael dy weld ti a phrofi'r maddeuant yn llawn y dydd hwnnw. Amen. Wel, dan eich bendith.